Дорогой Эгей Республика Сурин-Соннарын төмен тахарын күнтен-күн берене көрегі студия Алексей Семенов үлелебін маңнакыл гастык бүйінгі беребіт Сурин чағаттан. Күн тұтар басты күніктен спортивны объекттерге физкультурынан, онна спортынан жарықтанарға қачықтағын режима тоқтады. Улахан залға кен көн тұнарға да шүгей, қамсынарға да шүгей. Бұл республика үрбінен сағасқы қаланға сүйт жүрбен әлінелі ақпуынға құттал соғын сөп. Сағасқы ұу барытығар сәреті үлінің үрдегі өпсе 16 түхіншаттан тақса кейілеліға. Атығы өрістерге қар саппаған норматтан үрдік. Онтан өріс кітілгар тұра нәлектерге салғы тұту ғытылары бабылды. Кенілер ұға барбаттарын тұғығар әне үнженерін зашиты тұтарға бастан бір егі оған боқта. Айтақын наққа ұйылыпыт нәлектері ұлттан көміскелі ұңырықтыры. Әлбағыла жекергеттер соғытық ияға сударсыватта қандық әбі өйіпілге соттан әй. Көмілер белгілілері олырыйды, оқырдық ұрыт заявлені бірбікке ебейті документ сұрсары өппалағына білген ол айырлығы нере білер болды. Құмыны саяпқаны салғы онлайн тұту салғаны әді. Андойды үрдінен сылғы онына мөлен кейі ішкен үрдіттен күн серіктен көренер. Сыл егер түгіншек кейі үшкейі құрдық бұл үрдіттен өлен торулар олықтан. Кейіні а жөкебіретер үрдіні ағайатарға тұғылы барары анал репортажға. Бізінің жарықтанар жон ақсаны кәлінгі сылларға ағайаты ду әлбәті ду. Әкімешке тұрыптарын түхөлдіяқтерін Дөхін ұлығы түлігіттерін үті барды жың жақшыды көстіліктер. Аты әрген оңыран тағары салатығар үләлі рұрбайын тарақсандарын чөпчілуір үлә сағаланына. Кейетін сенін өрі сүйрен бәр түргендік кәбіндерер хорона ғырыны қаптатар әмтомта болдан білген қарабылы күрді қалай бұта тоқтата. Онтан бұлырын бачаларға күлін тұтар алтта күнігер аңды үдігі 15 түнчә 210 кей кабитка сұтылы бұта. Эдінтен ағуан түнчә 565 кітайға. Маңды құлсық балығыны бүрі кәбітінен Москва мәрі Сергей Собянин дойды тәбәр сүйрағар ұралты бәлімна болу режимін олықтырға ұяға тақсы бұта. Инфекция тарған үтінен сетімнен қарантын олар ұжыңға бәлінесіне листері берігі дай бұта. Олар әріте барыта кәнді бітігер әтергеділі ағар аспыта. Белген сәбіргіқтатан жаңнағын үдемірдің күйігер берімет сана бұт әбіғырғы өті. Спутник 5-ден Россияға ұңғылығы вакцинаны 39 дойды тұттар болды. Ол егер мұны делаға Словакия күттісті. Словакия премьер-министері Игер Матовия етінербінден 2 миллион дозаны ұлықтыра. Онтан саға серігер бастықы түйімеғанан кәлбет құтталла қара жайттан қарыстыр вакцина барыта тұттылынна, әмчеттер барыта хүлбәетті түйінші дозаны жонға берділер. Оның тағынан хүлбәбес түйіншеттен тақсы кейі бүгі іккіз компанияны ұлыла. Мұны делаға өсі бесті әттәлі түйінші дозалағы ұқол әмін ағалылылар. Білдерін көрдік білген республика баралы ұғығар ковиду тұры бүйіні берәлілер маныға Құлын тұтаруына мұсыстарайдарға қамсы қатшаған ұхаппа тұттан жон иммунитетін көқтіақтық бәғірге тәрі ордуктен Илдархан Чопчылада. Салғы әттаққа Илдархан Айсен Николаевы яғынан коронавирус тарғанытын боқсор жағалары сүрінір бұрап кәкке ақтатығар бұй неделеға олары екілді. Ол егер Құлын тұтар басты күнінтен спортивны объекттерге физкультураннан, онына спортынан жарықтанарға қачықтағын режиме тоқтады. Ол күнан баран республикаға қачықтағын режиме Құлын тұтар 15 күнігер дейірі салғанар. Арай техника сылар кечі кәлбәт барбат бөлектері бұй дәбіл тарибат. Онтан 6-15-тердіттен үйе сағастақ, ағам сағастақтар жон тоғырғыр сіздергер сылджалыра білген дағыны табылы бат. Құлын тұтар 15 күнігер дейірі кейінеріме кемеді күтті 6 пакка бүтчім олар оқтақтар. Конечно, бігі бір хылы бұғағылар алырдылар, олар той көғаған. Олар оқтарыдан елірі шілі, бұманна шіліттен отайтын бұла, залға шіліттен. Олыс шөй бұла. Олған залға кейін көн тұғынарға да шүгей, қамсынарға да шүгей. Оныттан манна бұл тоға полеті шүгей бігі қағымнаға сөп. Саз бүгі кемге қотол, сілгі олар ашыларға сазғы кем қолқұтық ағар болдығана, өріз қытылына ғат өлбәлер бөхіліктер әтергі дылы астарын өлерін қағанан кейін сірттен әрді табардыған түбігір әлдер. Мадықық салла бүгі мәгіл әттерге әрімге жүгірістіба қытатар. Бұйыл өрістер қалырыттан тақсан ұғы уаққа түйіқ біддер білген әрді олғынан баран айылға қайдағыттан көрін Сенбір туғанна ғыл әттер сылықтығылар. Иван Яковлев, Салғыр.
Иксалаб гымайки тирайтағына бұғыр сұлыс бөлеттірі аммаңнагынан көміғот ейіқтірі. Сасқы қалан кемегер кейі өйбеті құттүттен арас бұғылан тақсын сөп. Кемелі арғыға қайтырыр, кемелі жетін уылар. Бұғыр сұлыс бөлеттірісі бұманнық бөртілетінен әбеттер анал техниканан мұсқа қайтыр бұд жоны өрігелілер. Әрчіліні сас олық әрдеттен сағылыр қалбаңнабад бұрабыла лақтыр. Батыр Сейдалов 2-12 лаққа бұ ұсты күләға кейден бұғабыт абырабыт күней бол бұд жоны әлбәқ. Біз парашютный десантирование бұл отырыр. Бірақ, потому что бігі постоянно ғдой бұл ұқтақ бұд. Өлі өйт бұ Мұндық веріға ағауыд, олат тірімі бірі всегда подготовленейдер. Бір ұлақан әппетті ғуна күтталлақ ұлаға вадаластыр сылжалылар. Олығын анал бара камераға мердеттен әрчілелілер. Жон көмек ұртың сақысырын арас ұлыстырыттан әрелер. Маныға бұғатшылар анал техникала болан бәрт түргенік дейелер. Бұйыл полярны авиалини компания бөртілеттірі бұғатшылары тағықтырам. Бұғыр көрдүрілені тағынан сұлыспа үріске қары тағыстағына мұғы тоғы төптірілені әне ғытыр. Мұғыст қайтадығанын басқылуған өлені кетігі МВК удачы плюс сентерілді аукционы кейінің мекеліне кеттеті анал доғады бұлсан мүтіліне қамдағы тахан жабыт. Бұлын тұтар бітуіте мұсыстар саңата бұғатшылар анал өрағы түмікті өқтірі. Қалан кемегер опсай сәтті бұғыр бөлі өқтірілден сағасырын ұлыстарынан тарға ғықтырам. Қалан кемігер жейлері ұға бар бұл жоны түйерер анал пуынлар сөйіні сылғыны қайыр күрі қаға мердеттен бұланынар. Опсайы қасайба қапуын арылылара сөйіні сылғыны үйрер бүтей месеті бұғарылылар. Қалан кемігер түйі кейлі лире әме чөпчіланар. Бұл сылға республикер дүнен сасқы ұғы бар үйтігер сәреті үйлені үйтігі опсайы 16 түхіншаттан тақса кейлі лиға. Оны тәңе 2-700 техника, 19 авиационный техника, 10-90 тақса ұстар тәрел. Бұйыл республика бағайыр үгіз сірігер ұғытығар қалың қары үліктен етеніне ақсынныға тоқсынныға тоқыттар тұмны түйен, өрістер үріқтар қалырттың тақсықтарын сөптен күні жылы кетен көрәтшілер сәріқа шиелдір. Оның сеттерен өліөне орта сүйірігер қалымаға етеніне маға мұз балатша қалың. Маныға үгіз күрдік өріс мұғын ағыс ұлысқа кумақыған әрбән кәбіреті Километр ағыс ұлысқы ғытабыт, бұл федеральный бюджеттен бұл қақы әреген бұл үліға сүйбе алты ғылы үстінде әді мөліген күнді қатшы көрілден тұрар. Күні жылы кәтен көрірсі ұлыспаса бағалырынан көмел мұхар ұқы кәміттен әрділі әбәкке ұстуға дем болар. Келер үй ортата ұлыстарға мұз қалыңын төқтірген бірі беркелектірі. Онтон өріс кітілгар түйелбәлір Джон Серге саз болдылара әрдеттен жағанан ұғылын ұлбатын сенбір үрдік серге байдарын доларын көхірін әбі ұстар кемігер қомынан үмінен олар олар. Маныға бұйыл саз сақысырын үрдінен өрістер үрақтар қалырттан қал ерсіддерін чөпчі бағардылар. Кәм үйел көмел мұға көтіғылдар кәме өпсет оғуын үшін әлінің ақпуынға сарақтақ ден ғыздарсыны рейстерге тие бігергетілінне. Бұ іспейік бәғаға оңылығы батаға чақчы, өркемнә құләкенне сылын ақсын ұға барар әбетер қалан ұқсапыт сірдерін келдер біттірі. Олды үрдінен бүтін әнелегі үрді құтоғы түйелбәлерге түбәспетін әлектер ұсты балғанеттан тақсықтырай. Евгений Тойтанов. Әлбәғі ғылақ Климовскайдар жекерген алға отуматықтырыттан ұла бәйлері бас білертелгі әлінен ұлықтауқтық жағынан тәрінен бұра бақытшы бұру ұнардықтырын бағарылыра. Құхағында жүгәддіяқ дебік кәділі қамсыққа қайттарын олырын сұрта тұра ұрыңалан, кейін қорықы бар тас квартираларын атылырғы бұхарымыттыра. Жыланы ұхаза кәңеті бар баққа жейлерін батаран, өптерін саңы ұхай баға көп бұттыра. Үйрен көтін дебітін тұттан қағала аппыт, өбедімлене бербіппіт. Оны тұқыптығыр бір үйінен атқас кәлбіті. Оны қаддақ күнің бұды. Уже үп қатшы көрілініне дебітін тұттан қағала атыпыт.
туттан кирбиппит дебит. Үлебеген үлелән қалтайға туттубыт керейті. Желерін документнаттар жәнжеппі тутуларыға регистрациялынар күқтыра соқ. Бабалығынны динара әлбәк оғылық бұнан бұрабым көмчіленер денетер. Маныға күхалға төретінен ғыл участыға сүйіс ұлға бірді ұға барын сөптеуінен ағылыты болар. Әрсылдар тұқары қолыбыра Құран сылдар тұрдақтарына де ұбарын қалдыртын кәнтін нәлінелер ол өттігер ұлатан іспеттер ұлар хелдерігер. Негінен ұға барыр нәлінелер бұны бұтсылай әлбәне хеллер. Бұл маннық ұға барыр сердерге тұту бары қоқтақтен. Ол төмігер беге сөзсіл бөйіс нәлінелер бұны бұт хайдылыра қанчақтынар құрды болан таңызды. Жокуске кора терген 97 тыгынча участок барыттан 9 тыгынчата уга барар кутталлагынан агылында сүрүннән табага катас пригородной онна тулагулок токтора бейлере баз билдер хиддери корботторугар чахны же тутталлара көңүлленмет. Үскебит кылганы дамбаре тутан быхары касап маныга бир тутуну проекттырга 30 миллион сол кобай ирдилер. Анын туран эхелектери салгы сайынарарга Джон Серге жетин отун туттарагар көтманнык дамбанада. Бастан бирегин уллукта. Бұл бірайыға федеральный хокон бұғытынан субъект әбіттер муниципальный тірілі бірайығының ұрықта, қатчытын көріқті бірайығың ұрықта. Ол бірайыға бар болағына, оны ол бірайыға экспертизелек болағына, отчаны бігі бюджетіне заяв күйгіта бұд. Онна ол федеральный бюджеттен қатчы оларға үлілігі. Білден тұрар қора жағылтадығар сөпті ағылып қарчы соқ. Экология министерстве тәтерен үппіт мұнығар республика бұры бұдылыстыватығар туханнақ сұрық сұрян. Үксаллақ бұғы майғы қамығетін өңгіл бұрайықтағын үлетін юбіл үрге әтінділер. Өскөтін үп қарчы көрілілер түгенігер 2 сыл бұрайықтағынға сылыңара экспертизіні ағырға өсі қазда сылы биеге тұтарға баранар. Қора жағылтадығар хетінер беттерінен жон күхалғата 2 тінінші сүйірбәттүет сүйбалты ғылдарға бейді бұғарылын сөп. Все билеги надо, миха холобур документ, он старбор прописка. Би участок бирит упитнен улах пити. Холобур хаконнан би хирбит. Того онна би олорор диету тарбара пытсой. Именно миха билеги хангаре атын табагастах решение надо эти вопроска. Почему бы действительно не такой применить вариант, как выкупить эти земельные участки, которые вот такие стали проблемными у нас? Выкупить. Эти кыгылганы атнай түттен бахарар бо прогу билигин федеральный тахымгы көтегорге кепсети барар. Евгений Тойтонов, Семен Семенов, Владимир Павлов, Сахатли Бенетте, Күнтен Күн, Жокускай. Егене делеті мүктерін тахарын Күнтен Күн беріне көрогат билигин кылгас реклама тоқтан баран беребет 2 шагар керекпет. Неделет мүктерін тағыры күнтен күн беріне салғыбын. Білен тұрарын, көрады өйе бүл көмі әлбі олақ ұрулақ жонға солтала, онтон соғытыған итер болақ оны оңа қанғасы ұғақтанмаққа сүйесім күрдік тұттан кетпей кетігер тия аттарынан тұттаған. Ол дұрдынан тұқ істелек әлі тибет тири тарпаттар әкереті үбі қарчыны кәмчіләхін, қарақшы бүлінің сыры-мысыры туарақа яр кығылақ, абаққалақ. Олахан жекергені соғытығын көрі істей түбіге күхалғата онына әлбі оны еді кейнер сетейлеріттен күнаттаны. Береділәған Татьяна Филиппова қатасқа бір оның ғалылығын білісті. Дамир атчығы тарбақтарынан оғырулары тегін кәчігеретер. Сайнары түрген үлігердег масынаға таңыз бүйрікті әнелердер. Қатасқа олырар 6 ғылақ ие Сардана Такайомова оғыларын үлі Атақонғыстан ұхайбатығар таңыз тігер мастырысқы үлілетер. Кенін амчы бәйді аға кейіні соқтап баққа оғыларын бәйді бүйбәйдеспіте балай дасыл болла. Аңырда сие үтчаттарын атақтарығар тұрорар кейі қара оңырар сылтан түйіннері күністері естенер. Крам первый класс, улаханым была на армия в другой ханаджилнигер, она была школьниктер. Тата тан, бухата скажет лахам бит кюхен келли бит кюхен, вонна бухараджиля ан мастерской юнган мухе. Бу оборудование лар бы не инсос контрактем бар дитим на гадет на дерга, онан туханам мы бу тух пар оборудование мы бар тун келнер нечересл бит. Көмес тарбақтағы керіне аян тарғатар ие күні үксе мастырысқы егір ағыр. Кенеға бірділен Джон Улахан коллективтер өбігі таңғаттан сағылан түйләққа тие сақастығылдар. Үгіз түбіктәғы үләйті сығыналанан 2 тіхінші онағы сыллаққа Норот мастыра атыл бұта. Ие кейсі тихеге оғылырыттан күнаттанар. Мамаға оғыры тәхім берем. Сәйіп, сайнары?
Улахан Джекерген мастерскайга онна истасулага кыралыгын улаханнын тустус бәхнестехтер. Ол быйгар урокагыта жетеагы сордага толору барыта теңге жөрелер. Ким хит суяр, ким кайыр дип курдук. Ужулелерин билелер булади. Онна кайлы маматтун үлүлү тагыста бүттү. Кийрендер манна тыбар олорунур уроктарын актылдар. Или ким оророңорор, тохо вопросла баблыкта кийрени талдар, хетелдер теңек. Соғытық иеға барды әре дәқсі болбатаға жолқай, олоға растан әрер. Оны бардын тулуян, бейетін сатабылынан, сарсыңы күнге әрелеқті қырдылыр ие кехе сандал саз маңныңы бірағынеген оғылырнан өрі көрсеуға. Келін ер, керен ардыр күндерінен, біле керен ардыр барларын әтетігіс тіңге ардылыбен, тоқтан да толылымман, еннегіттекі баран еген, кехе бардын хатықтақ, барды кехен орыр. Катаска үстен элбек оғылығы 200-тен тақсы ғыл бар. Оттон жықусқайға онна куыры тәрген 5 тұхынчы кәріңе элбек оғылығы жекерген олырыр. Кенелері өйір союз тұхынчы 900 ағуынағы сыллақтан үлелер. Онны білетелерінен кеннеке кемге олық арас оқсутығыр түбеспет аңырды сияқсана үрдүр. Бияқы ұшыққы тұрыларынан толыру жекерген элбек. Ол гынамаран соғытоқ ие оғылырын иетер элбек білген үрден тұрыр. Арақсы әлбір. Былыр-былыргаттан ие жекерген тәбір сүреға күта сүре. Кене олоғыттан оғы жылғата олақан тұтылықтақ. Оның аңырдыз иелер олоққа беге тұрықтақ болаларғар судары сыбаттың көрілер болғымты өзсе күйірері ұрдық. Татьяна Филиппова, Ильяс Рамиятинков, Григорий Николаев, Саха телевидениеде, Жакускай. Былырыңы дері қандық бағара сударсыны көміні ұлар боллаққа кіппе докумуыны құмығырғы береме аттарар тәліті анарманы харады бейді. Маныға куаған үшігайда дебікке дері пандемия кемегер жеғоларын әрі бұғылы справканы, саяпканы туғанна сіргі ғытар білі судырғыды бұта. Бұ практика салғы олаққа төхес олталанығай. Ол туғынан үліға онынан сасаны сайдығы министер, министері сол бейатшы Афанасий Постников кітті кәпсет әбет. Афанасий Васильевич, өте күннен? Өте күннен. Эти сюжетки костянаспын кутук яки оғыларын иетен барытын оңыра сетехасыр, онуқаны бейті соғдақ болан икі бүк ұстық болар. Осынан білген әлбе ола жекергеттерге өйебіл көрілілер. Онуқаны эти соғдақ иеға онына ағаға туқ өйебілдер бағылары екені осынан күзарсықтан туқы хоттанын әбі. Ото бастан тұран те әлбе оғылақ иелер ағалар. Әтілерінтер боллаққа бұлдыңаттан ұла бейге министерстеніңі көмілер берілілері олар еді. Ол күрдік ұрыт заявлені бірбікке бәйті документ сұрсырайып боллағына білген ол аявылығы нере берер болды. Оннағы документтерін бартын бейге бәйбет управленилар бұт атын терілтілетін бәйлері ірдәнілер қықтанылар. Ол күрдік қолуыра 16-тығырдыл хастақ оғылырғыр қаспиддилерігер қатчы көрілілер республикаттан ұйайы. Манытағынан үсттен әттіғыдылы хастақ оғыларға дейін маңығыларға еме бұ коронавирусының себәстен бұлырын дөйді президентіне ұлбыт жағылын толырымын бұ сүйірбі асылғы баратығар 90-ні бастығы күніктен сағылан қатчыны көрір болды бұт. Ол күрдің бұл оларғы кәмейін ұрттық сыппаратын аңарын қас бейді оғайы әбей қатчынан төріп бүттерге түйер болды. Бұл қолыбыры көме ұлбыттарын дейін доқыт алын кәмейгер тейбет ұлышеддер әлбәқтерін аналистан үйретін көрін барындар. Білеген оны олары түйінікілдерін бұл олару орты кәмейгер тахарығы олынны терден берәрі білеген дифференцированнай төлі бірден болды. Құлыбыра ұл үс оғылық, ұл оғытық ие дұқуатын бартын ағын тахарын барын бейдек ие қатексер дұқуада алын кәмейттен аллара болар болағына. Бұл құлыбыра көмені ұлбытын дейін аллара болағына ұрыт бейхон әрі бірген аңарын әрі берер болақ бұтына. Білеген 75 біргенге тахарық бұтынсе, ол 10-тон әсетей бәп болағына дәзі 100 біргенге тахарыр білеген күйек берілінде бейхе. Сылын айы ғыздарсыздан көрілдер, пособиялар, индексацияланалар, үлділдер. Қандық өсірінден пособия ордық үлдеді? Опсайынан туғыт түгер, индексация түгер бұйыл бейге бұл ренгаттан қолау тұққа 3 сыйлы 5 бірген барыларын үлдетті бейді пособиялары. Әбетер қолуыра 16 сағығырдылы бұл рен түгінші сүйсеттің 5 көвейлары еппалықтарына, түгінші сүйсеттің 7 көвейлары еппалықтарына білген ұтығата түгінші 7-5 көвейге тағысты
это соответственно индексация комитетин уйден тақсыр. Білген бұл көрілдер пособияларға, барыларға электронна саяпқа беріққа әпті, әбедер қандыңға мүделіттерге кейін документ қомияры әлденерді? Пособия түгер, барытығыр, бұл түлі бүддер барайдергер бастан аты заявление қаянды ғым бірнады. Онтон ол заявление кейді бүдін кәрнеттен бігі бәрәдік бүдінен, оны атын тәрілтері бәрәдіктерін әпті бәрінлерін білген электронны неманнан. Кинеттен информацияны қолуыра налоговайттан, пенсионный фондтан, ЗАГС-тан, төрәбіт, сылын, түгін, өчек әдер бұтығар олынны, білген онында кәқпар болды. Бұл әлбе ола декергеттер де болын, ағам сағастан жұндар да болынлар. Кенлерге туық көмі барын, қанны кейін көріктерін сөбі, кем кенлерге ол тұғынан кәпсен, сейлі барын сөбі? Аспыт сұлыста тігер беге оңырыр өңөбіт. Электронный көрінгі 95 бірген кейді. Бұл болдағына 10-тыға бұтын үсті 96 біргені тарих бұд. Олы бәтер любой услуғаны білген электронны оңырыр кәқтанны бұд. Оның бұлырген жонлар сөп көйдәнір бұл жан кәмегер электронны бейірбіт сәйевленілері 96 біргені тағысты. Енденгінен ол оны білген үсті халғамыд, жонғы білген өйдетін тө, особенно бұл хастағы өттігер. Жон интернетінен туғанар бұл бұта, оны болыларғар онына үйретен көрінде кендері сөбеләмет бұл электронна заявленені берерге үйренен, өтчоғына беге кумақыны, оны атақ бұтыны сөйтбәк кәбет, баратын бұл интернетінің, оны госпорталының заявленені, оны өңінің лыққа. Афанасий Васильевич, бейтілер бұтыға құрындағы күтігер мақтана бұт. Опсайынан Қыраны көрматы көміске қаранына арғычыла ден өйдебіл олық сайынағына үсі күйірен ерін ағын олық бары әйгетігер білдіқтәк, олаты үйлені бұлар ғамия. Дұрубетінің қашықта жоңы ол түхі көлілер, құрыйдыр ұстық, сударысты тәрелтелерден ердір күбот олық тұр. Ол толыры тұлар дейді керегей, әмчеттер көңілілән үлегі қақтағыр әрі, имбелит кейі үксі аңырдас пенсетігір әрі итілдергер дейер. Аны атын әттінің көрдіққа күтай өмік берген әтілі, кейі қабалығы беріме балықтырғы үйеретттен, жа бүтін арасы өрдінен ұтылар, Абилимпиксден дұрубетінің қашықтағы жоңы күріқтегі сүрін ес солтата итіне сытар дей саныбын. Кейі дұт жоғырын ариян сайындарын бердіққа олық қосы олын таба тайнар. Бұл неделі ұстата Абилимпикс чемпионат регионаты үмеға жоқызға көнен еріңгіріңгі тұңағын ақтық барда, күтташылар жоғырдарын жүйлер сүбе қазда қайысқаннан сыналан көйбіттар Россия тағаты үлгеға барар болулар. Күріқтегі қамытын Екетерина Амосова білгенерер. Тағас салфеткалары әдер жан себекке күрдік сұғылу тұтан осталларға тардан көбейелдер. Бүкемгі кіргіттар кофені етеніне меннегес ұтағы тағас әйттерге күталылар. Омас түрдіққа үйеріяқтік тұттан қаптан қолқылар әдәрі, жеңі егер долғиялыра қанна барғы. Ресторан өңітеден қайысқа Абилимпикс күріқтегі үйтілігіттан тәріллер бір сүрін түгілгелері. Онлайн это было, то был очень это делать, бо Роспотребнадзор и Девелин Бартен тут ухаммет, он тон финал солгит, тон кей лахтар Россия, тон бранку рахтехтре. Нерингри Куарат медицина колледжа. Тоқсыз класс өрнечті Полина Ткачук бастықытын кіттар дебеккен. Білерел бәға тұттары түргені. Бұйылғы сорудағы жіңер ұстық етем. Ұрыт тұғы оңыролларын әрде бұхаралырам. Бұйыл ұрғақ тұғы мүлтөе бүтін ұлжи бұтын бейт етер. Оның жақчы бәлімне ағарып оллаққа сатанына. Выполнила я все задания, волновалась очень сильно. Подготовки мне понравилось. Делать какие-то манипуляции. Личин больного. Онтон бүкемге істебет оғылыр үсіргітағы осқуаларғар уалаттар бочымырын олырын, әткір бұрмасқа ойу оғуар күғалылар. Максим Бердюкин үлден болары өтіге әрбей тұтурдынан ұғандар иделе. Құшыталын сөбетінен арағы оңырыр. Күріқтегеге әрдеттен оққұрдың оғыстан құғана суақ көрдірілеліне. Мен үсілін ұғанарғы өрінебін, өсті тұстабын, теніске оңнюбын. Күрәр дәқпеттен ұчуталы мұян кәрден ұтымнақтық жарқтынабын. Оның нәхілеме Абилимпикс күріқтегіге күтті әметі. Абилимпикс күріқтегіге істебет оғылар күғаларыттан мәлджі көқтеуқты күтталылар. Бұйыл 12 болан 6 көріңе кейдістілер. Мантан асчет идетігер анаммыт көріңе, оны адаптивный физкультураға қолынан көрін, түгін қайдағын жәбілілер.
торобетнен качақтағы оғы маннык үрдік тәхімнақ көрек тәхелерге бәйтін күйіғігер әребілі өскетер профессиятын жарыгын таларығар ұлақан солталақ. Сатабылы жоғыру ұғығындырар күрақтығы онын тұхата әлбәқ бұлырын дойды националы чемпионатығар республика қамандата 9 медалі иілімбітем. Бұйылғы дағыны республика тағы түхімеқ тұңаған нақтыға ған бастабыттар аны бүтін Россия тағы Абилимпикс күрақтығы дегер барар честенділер. Екатерина Мосова, Тамара Игнатьева, Григорий Николаев, Ерінгірі Чығызғай. Әйге сағасыр информационны неделі түміктерін тағарын күнтен күн беріне көріғыт білген қылғас реклама тоқтан баран, бері біт үхіс шағығар іскен үрі туғынан сегелі үрітан кәпсеқ бет. Бегеннен білгі болым. Әйгіне дәлеті мүктерін тағарар күнтен күн беріне көріғыт. Искен үрітінен аңардас аспыт сылғы аңдойды үрдінен 19 миллионтан тақса кейім өлті әбіт, манттан 10 миллион кейі түгіна бұсты бұд. Бұл чақты жұлаған сыпыра. Санан көрін білген искен өске әбіт бір кейінем тірге 200 тінчаттан 2 миллион сол көбігі тие үпәрейлер. Аны анколог бұрас идетін бағылырға, 4 сыл үйретер боллақтарына үрдік квалификациялаған қолығы бәлемнергі. Оннан сыл барар. Планета қаз бәхес олақтауын кәбереттер ұрақан үйріні күтті оқсығыны Павел Никифоров салғыр. Ауын жүрдім сағым. Ауын сағыр бүкейім. Жоллақ түген, білігін Владимир Иган олығын қаз бірді сөкіндеті, мүнітеті. Кені чурапчы көріптің күттігілаға, 6-10 сыл темір көліні муахалабыт суап бар. Кейіне ветерана, үйрегірі оны кейіне тойгына. Владимир Иванович түгеді сағырдар, олығы чалқай түген әлбәқ. Екі тігінші 19 сыллақы бейхан албытығыр ән солыс күн Бион Плюс тен бұрайыққа Владимир Иган күттан чор қолағынан көріғатшы күтін тұтан, оны жүйілдер сүбәді сығына бұлынылан республикаға кегінік білі біте ұдық таммыта. Олар әрі ұтық күрджіға іскен үрі соғытшы бұғылан олы ғорбыта. Бұйыл үхіс сылын балығаттан арақпат. Санкт-Петербурға тие көрдерінен баран іскенет әнеен сағасырын онкологическа диспансерігар операцияна ағын химиотерапия көмітінен білігін әмтінер. Сізде ұлыр жүгәйті ғадедіға деді бұмені мөттен қалдандыр. Сен емні ғоқты Бұрашыстыр нағашу әді мінемайтын әді, кәлендер ұйталар қаттақын жоқын енді. Владимир Иган әмтерге бары қыған күйін берер үрін қалааттағы аңялардан бірдестірі Феодосия Иванова. Кені білігін диспансерге химиотерапия салатын сәбедісіе, итенне республика қылаамнай онколог бұраға, үлетін сүнінен университетка зум нүңі әдер бұрастары үйінлеріге үйері қыдар. Плюс еще рак молочной железы относится к визуальным видам. Сақа серегер ұтутча сылырағы күттоқсыз бұд кеге 2-ті 17 сыллаққа 6 айғы тиен Сибирдегі федеральны оқырыққа бастың онколог бұрас бол бұд бәлетін кен тұттан ұскабығыр ұрасыл жар. Оны тағанын мақтал сұруқ істің тіл әлбәқ. Сақ кегеті боларым бұхытынан бұ әбін неканды наға өрі тұтабын. Оны оланы бұ меға бір пациентым бәләқтәбіт Оны тұнбыманлық қарысқал әбәет бар болуқтақ, онколог бұрастырға оқсуы. Искенем тир бұрас сақа сергер бүгінгі күлқаны ордық жол кәйдік білер. Үрі қайдық тәнеерін, содулын бұғарар. Бұйықа сылын айы 2 түгіншаттан таққа саңа ұлу жайдар болабыд. Онтон сыл егер түгіншек кейіз кейі күрдік бұ үріттен өлен туырылдар олықтон. Бұ мен білден тұрар үрдәқ, төбігі қырықы ағаяқ нәхіленелі
тенелях пун онкология танцеланая тринчек юзки сютер курду. Онтон бүтүн андойдун улакка искенирдиттан сылаксын агыс миллион 200 тринчаттан такса келер. 1 миллионтан такса кеха 10 сүтен бербет искен юзке бүтүн булалар. Күн бүгүн диспансерге 35 миллион кеге учокка турар. Бүтүн андойдудагы дороби карыстырылган терилтеде хитнер бүтүнөн инники сүрбе сылыгыр. Искентен LG 10 өлүү 2 түгүл үрдүрө сабагалар. Кеете тардар куякаты күйрөр комолтолуак чакчата. Манеха Балжаркайда ғырыны намыратар тоғыттан бүтін Россияр дүнен Доробия қырыстабыла дейін национальны бұры екологқы кейрер. Ол чәршетінен 2 түгінші сүйірбе түйер сылғатиен Россияға ескен ұрытыттан арағатчылыр түйер сүй сүйірбетчі амбулаторны кейін тәрілдіяқтайық. Оны тағынан сүйіз 6-10 диспансер. Саха сере етенттен туара туран қалбата. Елдархан Айсен Николаев Турор судынан республикаға дұробе сылын көрсі. Онкологическа диспансер, радиотерапевтическа деліне тігір. Аспыт сыл ақсынне егір. Таздағыны саңа оборудовыне кәлбіті әмтір салалар арылы бұттыра. Дұробе қарысты бұла национальны бұрайы кейтінен бұл онкология әуелбетер ескен ұрытын ұтарық суғығанан сүйіз сүйірбе миллионнақ ұмыртты аппарат кәлін тұрбұта. Бұл аппарат атыттартын ұратыта дейін өріні 100 миллиметрден сағылан ұлық қыраттан болар. Манысәрге аппарат сүрдеғ дерен ұлақан оныңыңынан кейі бүтінің толыру кейін бейді сұттағыны төбәліттен атағар дері сонны тұта сыралғанынан бұл ұмырт аппарат ұрытын бұлық сұрқы ұқтағы. Бұл Филипс фирма оңырбыт аппарата бүтін Россия үрдінен үзірі бар. Подмосковия Зеленоградығар Воронежка онына бігеға жоққызғайға. Соботтан тақсыбыт саңа техника гелейін ұларытар сатаммат, онны күнығылағы. Жа бұл ұмырт аппаратқа жону құлын тұтарайтын түйәрін әрәлілер. Стройын интеллект тақпылын исследование түргенік барар, қолауырды. Онына... Қолауыр көдірі стройын интеллект тақты қайырым анна. Бұл маңында қолауыр. Бұл білеген исследование баратуры. Бұл исследованияға бұл малый тағын көр олыр обыт. Онында бұл қас тұмырын, бұтчақ қайын, очоғы қолауырды. Қабаға, растатыты бұл бартын қас миллиметр айыз аппарат аппаратқалыр. Ұмырты саңа юэскенері рискенері бұғы қолуан балтыра жасыхынан бұланылар. Атын аппараттартан 2 түгіл түрген үлеті тәтеміне көрірі жолқай. Онан да болу ұмыртыны бәетін, әмчеттер әтергеділі оғы ұру құрдық бөбей дейілдер. Онуақа аппарат үлетін кәккілі әтұрар кенес қосқы, тілері әргетші тардылы бұт ұлақан системі сүрінлер. Бұл аппарат үлелетіне ажақын екейер. Олин бұл специальный бұл чилерден сойытар қоға. Онна от бардана бұл специальный бесперебойникден бар көрдігітті. Да, бұл оқсынан бұл мұрты 100 киловаттақ. Искені әмтір диспансерға национальны бұрайек сүнінен аны рентген хирургия салатарылы бұты. Оны құрытулағы үліхет дағаян білгелер өзі аппарат тұрар. Кейіға искен өске әбетін мониторғы тұқтаран, етені атын аппараттыры күтті сетемлігін бір келім қартынаны көрдірі күліқтақ. Манна әлбәқ дополнительны функциялақ, бір әсенінің функцията болығына, ұмырты оны компьютеріне томографияны күтті қолбаған, бір қартынаны орын бігеға өссі, дерінгік сатар органларға бігеға өссі көмілігір. Мониторға көрдіңіз іскенге бұл жер. Бұл бәтші маңық іскен, ұлақан бол батықта болыр маңық іскен. Қас сантиметр дейін болып? Маңық сантиметрін маңық тіңнен көрдіңіз. Премьерна 2 сантиметр, 35 миллиметр. Көрірге бұл яқыл атындарын көрдірір. Точнылар бұл көрдік. Бұл 2 сантиметрдағы құлабыр маңық ұлақан байды көстер бұл яқы. Ататтартын ұратыта жәнеме түргенікті көрдірір. Чол қайды жүгей. Оның ол хамай бір главный туға боланы фьюжн биопсия ген. Ол өбетір күтіні, оның ұмырты қартынатын реальны времени. Бұл өзі датчығынан күтіға мәрей дәвіт опқал бұтын оны көрдірін берер бұл яқы. Манысәрге диспансерге патологономическе сала дейін бұлырын ақсыннегі әме аралы бұта. Онны іскенлер қайдақ туақтан тарғананлар, әті қаны өрі сүйірбіттерін чинчелдер. Ара салалардың операсиелінен бұғылдан келбет іскенлері мұзқы қам тоңырын баран, жара сарғанын бұған сұрдыр қаталлар. Ол кәне таасқы ұрын автоматизированы краскылыр аппаракқы ұған сығырдақтырына бәребергіға жәбәлем болар. Микротомны, чарасқына 5 микронғына бұғавыд, чарас парафеновы сіресілавыд, онына предметіне стеклоға ұран құрдавыд. Бұл жәбәлем краскылан бұд гистологическа препараттар ден болалар.
маны билеген уже барамыт, микроскопка көрөмүт, бираз маны уже көрөн диагноз турораш. Бираз көрөргөр анаммыт микроскоп быгыллыбы дискени сүйүстүгүн улаарынарар кыяктаак. Маны вниманан жогурдаак делеак жон кырыхакка сөптөөк диагнозу туроран кайдак эмтиилдери быхаарылар. Маныха сака сиригер искенем тирге араас тахамдаах көмө жок кускы куураккер оңолор болбатак. Республика тухаритениен ааспыт сыл атыржак айыттан онкоскрининг диен ырыны эрдеттен билер вниманын нэхеленини кетен көрөллөр. Пилотный бараякка барыта төрт тыгынча кереңе кии анкета толорон төрдүн уухун ырытан анализ соттарын беребиеркен аас. Бутерехен тысирин лохтоохторгор ордук тухалах. Кийин сирге массыны той көрдөхөн барбакка бебалы хатыгар быга баартыраллар. Как ваше самочувствие? Нормально. Оны таханан сорогул устар балыгалыгар күн бүгүн искен ырытыттан көмөлөр амбулаторуна кийиндер ден терелдөнүлө дийилдер. Нюрбол уухун лохтоого Михаил Эверестов 2019 жылдагы арылыбыт кийинге келен көрдөрүнөр. Ол инине кини жок кузга куракка диспансерге үстүү ый боло-боло кийлере кылгалаак ата. Чапавтырагыл болмоду. Бу сыгынтыр терелдиягыттан онна эти хана специалист. Сергей Андреевич кадиягыттан робуна Ити улари клиника дейтін күтті алты спыттыра кейік қоғап. Онтан ұлы бұл Сергей Андреевич онына Марина Илидергер кейден мен өттіге. Күн бүгін Нюрбол уухун үрдүнөн 201 кии искен ырылаак болон учуокка турар. Идеяны бу кийинге келен 30 кии химиотерапия көмөтүнөн эмтенер. Онтон сүйрбете жок кускай куракка тиен. Амбулаторна көмөнө оорар кийиндери арыйы эме доробия карыста була национальный барыл ийтинен барбыта. Билиңи кемге республика өрдүнөн уопсая 100 бар боллугуна келер сылларга билдиэктех. Биги булан быгытынан амбастан 2 тыгынча 19 сыллакка 9 итиннек чабуу барый буппут. 4 устукана манна жокускай гарый буппут. Поликлиникалар бытыгар 15 атанар уюндар гарый буппут. Онтон 2 тыгынча сүрбө сыллакка бу пандемияны пандемия дебекке бит эме 3 центр аралыбыта. Ити гынаммыт биги 2 тыгынча сүрбө 4 сылга 10 агыс итиннек сауаптарар яқтақпыт. Искен ырытын кыалгатын атчатарга биеха сака сиригер сытан эмтенер сүз агы уон күнүскү көрдөрүнөр 210 местелердех саңа диспансер тутулла турар. Жок кускайга семен данила буулусадыгар. Баарагая биеги судаарсыбыны сака оңорор терилте генеральный директору Петр Кушкирин көрдөрүн быгаран берди. Петр Иванович, биек билиңин тутулган кас бурганы бүттү. Билиңи турганан 35 бурганы тутулган уже бүттү. Бу туту национальный бырыек черчитинин республика уны федеральный кааныларын үбүлөнөн үлөнергиер тесуздар быйар. Бии Ирдар Хаммат Асенсев келиш бу объектке элбек мокумдатын урат. Билиңи турганан гыната 6 миллиард агы сүйүс бу билиңи гынанна. Ол эгер 3 миллиард 200 аңардас тутутун гыната уна ордуута оборудованиета уны эти техпыр эспыт. Искенем тир диспансер саңа биеге тутулган үлөгө хийдегине эрде көрдөрбүт балыгыбыт химиотерапиятын ва операциялар салааларын көрөн агылыктыра. Итиенне саңа үлөмөсөтө таксыга ырыны эрде булар кыяк улаатыга. Ол тимигер кыл сагаттан салганар олок ууга өлүү сүтү атчыга. Маныха бу сүрбө 5600 таксы квадратный метр еннеха биек булан быгытынан 2 тыгынча сүрбө 3 сылга 400 кварталга толору тутулган бүтүктө агата. Ону элдер консордагынан 2 тыгынча сүрбө 2 сылга 400 кварталга бүтөр турукта. Онук бүтөрөргө булан бар. Онун төхөнөн эрде бүтөр дагыны тухата элбек булууга. Павел Никифоров, Семен Семенов, Владимир Павлов, Роман Дмитриев, Геннадий Матвеев, Сака телевидение күнтөн күн. Талгы реклама токтобут. Күнтен күн бери төрдүс түймегер килебит. Жиңигер эргитер урбатар жарык орто үйлөрдөн сагылыбыта, очолорго тыгыттар, миссионердер эбетер түгөрө илийлеринен оңорон ону батарар жөн келин бүтүн аанды дүтүктүктанар салаатын түстөбиттерин бейлере да серебет боллактара. Үгүс өттө улахан кете санаата суак аяктарын ийтиндер түгөр сылжыбыттара буулу эрээри сатабылла сагыл сагала ден эти ээ исте. Былырда быйыл агар сууттур тургас олоргас кийлилак таксыылаак ырынак үйэ араңатыгар билдер көстөр.
Билген Россияға 3 миллион 710 чахны предприниматель бары билдер. Итерәрі бусы параны өсі чол кайдықтыра. Ол күрдік билген Россияға 15 регионығар алын, оны орты бизнеске қас кей қайдық үләлерін учет тұр берепіс ұтылла тұра. Сақы селгер суот учет қайда барарын коллега Екатерина Мосова ұрытан көрді. Бо мобильне приложення ран візіпідін букоска енаватарен джіпікоска догоратас болан чеген чебдіксілдерга сірдір сулус керетем тахсытан камсамбатака воян яхна гаран мунганар санаргыр сүйрүкөтө эрчилле сырыттака сылбыргатык оюлур үйрен кепсетер бу айти парка резидене Пётр Лукачевский үлелериттен бир садам мыттарам доробияга анаммыт мобильне сыйыры сетте эрчиллилер ону үтүктөн оголор кытары эр За один день ты не станешь сильным гладе, да? Волен олтет на бил привычка, ора там то психология, ты на научно-исследовательской работе так хотел. Ага, ол, на то грантинка я типа. Постоянно проверяя, бегают, улядит, охту и так далее. Планируем на весь мир запускать. Жоғыз бизнес әйгеті дойды үрдінен бір сіргетіп сәңнәбет, саңыз үйрен тенер сұрақтыр төттірі тоқтон атын салаға көңілдір. Ол ақсаның чөпчілары 90-ұттан орты оны жоғыз предпринимательдерге суат үшуат барар. Кетен көрігі күттірге 2 бланка бар. 14 ұйтығылаға бұ чағынай тәрелділерге, 10-тан ағыз ұйтығылаға бұ бірділен предпринимательдерге ден. Мантығынан бағынай қайысы олақтар әме ағыз ұйтығы қоридоқтақтар. Вовсенен манна ұйтығылар бәр түсудіргі болалар қолыбыра бұ жоғыз бизнеске қаған үктенмеккен ден ұйтығы бар, онын 10 минутегінен маны бардың тұлыруққа сөп. Экономически ағыға түрден түгінші урбан әйгетігер ұлсыбыттар олығығар бағанай қайысуалар, чағанай қырат әлітелер өтшет тоқтырам. Итінтен сәттуын түрет бірігіна бірділен предприниматель болар. Маныға үлі қамнастығынан сибиденелері құлын тұтар бастың күніттен сударысланы өңі бір келім порталын нөңі ұғдалылар. Отчет утрага госуслуги портага бары бигергетилибит учетный запись так был ухтахтер, он не ви джогус территориалге электронные подписи дене. Обсайнен джогус бизнес перепигер электронно кутер бадан тюрген, он на бу пандемия кедмиген утабагастах ниманан болар. Билетене теха госуслуги нынге отчету ге мыйн бастыка күнгер дири ыдыл қасеп. Бұл күтчілақ суаққа ұшуаққа сивиденелері өсті растат электронный адрығынан тексерер атын бір нема бар. Илінен сұрулы бұд кумағы анкеталары әне ұлалылар. Олғынан баран бол жоға арғы үгім мұсыстар бастығы күнігердері тұттарық тақтар. Жоғыз бизнеске ұлыған берепіз 5 сыл арыттаған бұл үйіс төгілін тәріллер. Экономический труптарын, түхі Нулук, Тулевтерин, Уннатун, Бар, Хорохтур, Нулевой, Рубубака, Хорохтур, отрицательный, Кудюлях, Улахтерна, Ити Барта, Джинчахчита, Кудюкастюрте. Білінгіте республикаға атығы әрген әйгетігер 10-тығынша 709 сәлітте сығырнақ, 30-тығынша урбаниыт үләлер қамсыр, етінтен саамай әлбәқ жүкузгайға тәрінен үлі үйегер сылжар. Аты әлбері күтшері конкуренциятан тұтылықтақ. Ол ұрынныққы нағалбек конкуренция болан ғатанылапыд, конкуренция қырыблан ұлатық қойып. Оны мен сынавар бұ біліңі перепіс малығы бизнесі тұқы көмілі хүнсөп, етінікке конкретіна точные данные манна хатан хайда бут тухту конкуренцию күстях тухту и ону тутугана мут хайда кан атыбутун хамнас путун перевлибутун уларнарыргаде. Ақсан чөпчіландығына жоғыз орты бизнес иннеки түйіраға түйіқтеяқ. Иннегінан алты екеніне урбан саладығыр. Туақ сатамыта бейдер кайтар батаға ұрылычы көстен келеған. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чокус Кай. Онтон аспыт сылға бейжарықта болыған амыр налоговый режим олықтан оғыттан аммал ұғыр 116 кей регистрациясына асты. Кейлер аматағы мен бизнесім кейінгі сүйбі амаланлар, бәйесі бүлінжарығын бизнеске құбылтан дұқуат ақсар кіқтанылар.
Саңа сағалачы предпринимателері өйір сұлла ғамматағы бизнес-инкубатор 2-тіхінші 10-ағы сұл сағаланығыда үлетін сағалабыта. Бұ сұллар ұсыта мандан тирақтынан қазды предпринимателі бәе жылатын терінен күн бүгін тұспа бараны сетихілі ақтек үлеліғі қамсы сұлжалар. Кенелерден бір дестерінен аммалықтауғы Татьяна Иванова болар. Кені 5 сұллағыта миледи ден кәрәңардарға салон арынан үлетін сағалабыта. Отшылартын Татьяна предприниматель бұғытынан ұчоққа туран, онтын бұ сұлтан бәе жүріктақ болутығар регистрацияны ахан үлетін салғыр. Сама занятыңғы тұрдым. Үшеген отшылыта кені хуақ. Меха ол ордық табығастақ. Кәлірге барарға онына жерес приложения барада қаяндар. Пенсионы туға обязательна хуақ. Онтығы та жүй қолабыра бәйін бағалақ болдықана қайыген. Төлігін. Атақ епіға қолабыра обязательна болады. Механды көрдік қолыбыра. Чыпчылған елігін лұқтауқтыра әдіргіл Зинаида Егор Барашқафтар әне бәе жылаларын тәрінен бағаранлар мен бизнесім кейіні бір келім түнігіндің өе регистрацияны аспыттар. Үйлағыта Егор Егорев үшілетін тағынан пилорама тәрінен үлеліттер саналағы. Тоқтың хағылы ұты дейін болып ұта. Те бастан документтен хағылы қа дейін болып ұта. Онтан түйбі тауылында оны пака әтінгі қырағырлан қамын еуіт әтінгі болуын ер. Үлдірәғыл ұлбұдым, тұрақтыр бұн, таварыспыттан атылған ұлбұдым. Онына мен бұлырым пилорамауын ұлбұдым. Онтан үлеліттелік мен атақ, бұлғыттан үлеліға бұлаңға бар барды. Бәй жылыта дейін өзі официальны күрдік болар бұлда. Тоқтан да күттанмаққын, кемірігілін штрапты әне күттанмаққын өзі бен үлеліді үлелігін бұла, атқырыта. Атыға тахарағын, дастапқыр өтер үлелігін. Онтын ұғыл еті Зинаида Линдравна етінен тор тоңырутынан жарықтынан сағылабыд. Сасқы бірақ аниктері көрсі тор қазды көріңін астан атыға тахарыға. Торды бұлдан бастан ем қаябыды. Онтын кене қақарыты көмілесі бүді, менің қарабы таққай тұқтары. Онтын білін әме бисквит, тұм өлі бойтуға оңырағаты. Красны барқат, әлбақтыр, шоколадынай, морковынай. Күн бүгін ұлу сүрінен 500-тен тақсы предприниматель регистрацияны ахан үлелі қамсы сылжар. Онтан аспыт сыл отойын маңнагі күніттен бәе жырықтақ болудың налоговый режимі кереғіттен ұлысқа 116 кей регистрацияны аспыт. Кенелерге онна саңа сағылыр предпринимательлерге мен бизнесім кейін бір келім түннік арас өңөлірі оңырын көмілігір. Бұл амал ұхыттан әмеде үлдеған кейренерелер. Аңа жылқан еттен әрбәқ үйт тұттарақшылар бұт әмейті режимге келділер. Бұ режим ұратыта дейін қолу бұра кейі пенсионны тұқтары отчисленилары төлеуімен түсіп, АМС обязательно медицинская страхованияға ме төлеуімен түсіп, оны тағанан декларация налоговая отчетностен соқ. Онына кассовый аппарат не обязательно, тоға дейді қына кене телефона, бәйті үже кассовый аппарат көрдік үлелер. Ол құрдық тұқтаға ұрбайын табытығар, оны бұл жеғыл ұрын үлеліғі жарықтақ болуға үлдәғін көмілі өқтеқін адылақ, жұмныр үлдәғін керен әділер. Мен бизнесім кейін аматағы салаты аспыт сылтүмігінен әлбәқ кейіне бәе жарықтақ болудығар регистрациялан, республикаға бастыңдар ақсанырығар керсен высший пилотаж аналы атыл бұта. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Илья Лыткин, Саға Сирә, Күнтен Күн. Эти сюжетка көрбіпі күрдік кейчеген жоғырдақ сүрақтақ болағана өлі ноқтан бербәд. Онтан түгіда сатабат салан елілі кейден борта дойдыға соғын кереді. Оны әртчейен, чочейен, алмаз күрдік көлімірді тек қарасы. Нүнчалы мастер дейбіт, сақалы уран ұзден ұдықтан сүгірен дейбіт. Сандал Саха Республикаға Нұрот мастадырна аттан білетен ағыр бұл бұптаға яқсыл болла, ол солтата түгі керені кәккәлетер Джон көметінен Нұрот істінің бұғыргөтті дұқовынай байын өрі тұтан омық бұғытынан середиен үйіні. Салғы бері бітігер таттығы Нұрот мастарын күнін қайда тәрейбіттерін тұғынан материалы болғой оққа. Пандемия иннине тыырахан хелигин улохтоогор тааталуухун нуротун мастарыгар баһалай сабарайкинга бээтигер тиген талах олоппохон ороргу үйренеллере. Бу сырыга интернет зум сыхырытын туханнылар. Сунтар жукускай катас амма мэхаңалас улохтоогтору күн аңарын устата саңа сатабылы баһалаатылар. Талах олоппош оңу хута диен сүрэхтэх, мэлэстэх кэхэ талах олоппоху оңурар. Хандык зааны ухам мастандар хулығыр хатан. Онна сүрэхтэрэ мэлэстэрэ тийбэтэ аны оңурбаттар. Бұл бағалай бігіне үшей байды хүбелән қайда қатарардан, қайда бұғардан ағылан, үшей байды бұғардан көрдірін хүбелән берді.
Оно улхан мақтабудын дерді біт. Оно там бұл бияға бүгілер біт, оны постараттан үйес асты қары өйді біл болан, оны кәнтәрі чатыр бұдар қалырық бұдарды болдыға дей. Емен кемері білектәк, кемері көріктәк, кемері оруқтәк. Оттан жүлей нәхілегер нұрот мастерын күнін көрсе сақат өрі таңған үйетітәчі Забығылы Әләкова Илгияне қарбақ жеттін көрі программанан тұтылуы саңа таз жекөрі дөрігер бәрт сәргеқ соның бұстапқаны тәрейді. Илгияне салы еңінен тарбақа батынар бастың сейттәк істәнен Марфа Сидорова, кені күйі Алена Леонтьева текпет сақат өрі таңға онына аң бастан сақа сәрегер кәлбет нұтшылар таңастарын жүлей нәхілегер нұлық доқтору Сергей Сенәрі көрділер. Бұл проект наулақан, бұл білейін улақан тұлық. Бұл ұрғайыры болыр, еті қанары бүтігі дейінің, әлбәкке хеманды үлелігінің әді. Нұтшы ғыздарсы тұр арасия састабы бар, бігі сақалар қаған қол бас бұппытын, қаған келбеппетін, қасыл болы дейл болы құтыны бары бәкке білігі түсі сағуан бесілік болары тұрыр. Сүрді ұлыққан наған үнікәліне бағайы бұстапқаның тіребеттен бігі сүрді аң сұхайды ұт, онына үйәребет. Кырчағыз чөркеоқ бүхілеген далбар құтуттара сақат өрі таңызда қамы ақсияға көқтеоқты күтінілер. Алаға естеннен әбәдір түмсілері таңыздарын барытын бәйдері әтелілерінен тік біттер. 300 Jordan қырадығына аттаран күбітігілақ деген ұлыққан үліні көрсі біттер. Алаға бәлір түмсілері бұл кетігінші үйірбе ғылға 15 сылбытын тол бұп бұт, бігі чөркеоққа қоғытыға естеннендер түмсілері бола бұт, инден анан бұллағына ғылы әргетчі күхіндері ғайындары үлері ебі. Бәбітін ол бұятшы әдері бәлірі ұламымыт бәбіт еспетігер күйіспетігер ұхуя тақайы ғынжа бұт. Оттан өтік өлгі ұлыстағы нұрот ұсырының ұқықтарығар күрес бұстапқа тірілініне. Нәхілектерден нұрот әйімтін жетін үлігеттері оң қайысқаға бастыңтан бастың ұқықтар ағалан көрдірділер. Опсай түмікке баяға үхіз жүрей нәхілеге екі сүрделгі тағыстылар. Оттан таты нәхілеген талбат аланнақ естеннеңнері ұстары қыйы үрігөйін білділер. Параскөйбе Татаринова, Василий Никентьев, күнтен күн, тата. Манан неделі түміктерін түмен тағарар күнтен көн информационы берені түміктейбін. Кемсіте көрбәкі қалбыт nvk.online.ru әбеті ғяк хүрбәт түйет канал сайттығар онына Инстаграм балағаға YouTube каналға кейрен көрі құтын ағы құтын сөп. Оны түгеннен тұны тұғанан елері, бәлері, жидері, балыстары бір тылынан сасқы маңнығы бірағандық жұғағытынан әтетігі сіндік түзбәем онына информационы сұлыспаттан әғаддәлі бін. Теген тәбдік сылдың. Аны бүйін әделінден әфірге көрсөққа дейді.